Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Ихлас күңелдән тапшырыуы хеҙмәткәрҙәре! Һеҙҙең матур тапшырыуығыҙ аша яҡын кешебеҙ Гөлназ Фәнил ҡыҙы Вәлимөхәмәтованы тыуған көне менән ҡотларға теләйбеҙ, тип башлана хат юлдары. Ҡәҙерле кешебеҙ, хәстәрлекле өләсәй, тоғро ҡатын, яғымлы ҡәйнә, иҫкиткес шәп ҡоҙағый. Гөлназ Фәнил ҡыҙы 1975 нче елдың 23 нче гыйнварында Кушнаренко районы Рәсмәкәй авылында дөньяга килә. Мәктәпте тамамлағас, Бәләбәйҙәге һөнәри училищела бухгалтер һөнәрен үҙләштерә. Тормош иптәше Захим Фәһим улын осратып, матур ғаилә ҡороп ебәрәләр. Улдары Айнур тыуғас, Благовар районы Топоркино авылына күсеп киләләр. Шунда матур, күркәм йорт төҙөп сығып, гөрләтеп дөнья көтә башлайҙар. Тағы ла Илназ, Илнар исемле улдарға ғүмер бүләк итә улар. Ҡоҙағыйыбыҙ ҡайҙа ғына эшләһә лә, уны хеҙмәттәштәре хөрмәт итеп, яратып торалар. 2015 нче елда үҙе өсөн тағы ла тегенсе һөнәрен үҙләштерә ул. Алкинолағы комбинатҡа урынлашып, эш кейемдәрен тегә башлай. 2018 нче елда өлкән улдары Айнурга Ильвина исемле һылыу яшь кызны кәләш итеп алып бирәләр. Әле ул Әмир һәм Кәрим исемле ике ейәнгә бәхетле өләсәй. Уңган кодагыебыз бер генә минут та буш ултырмай. Заказга төрле зауыклы сумкалар, киемдәр тегә. Якыныбызны ихлас күңелдән туган көне менән котлайбыз. Уга бетмәҫ-төкәнмәҫ һаулык, Ап-ак бәхеттәр. Кодабыз Захим менән тигеҙ ғүмер итеүҙәрен теләйбеҙ. Гел шундай ихлас, якты күңелле, тормош яратыусан, көләс йөҙлө булып ҡал. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ, дип тәбрикләү хатын тамамлай кода-кодагыйҙарығыҙ Алик Айһылыу, килен улығыҙ Айнур Ильвина, ейәндәрегеҙ Әмир Кәрим, кескәй ҡоҙасағыҙ Элиза. Яҡын кешеләрегеҙ һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ғүмер бәрҙең миҙгелдәре һиҙелмәй ҙә үтеп киткән, һиңә бер йәш өҫтәп тағы тыуған көнөң килеп еткән. Йәйҙәрҙе йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәрҙе йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ Йәшә бәхет күреп. Туа тора, уҙа тора, бер-бер артлы көндәр, төндәр, үҙең бына уйлап ҡара, мәңгелеккә килә кемдәр. Йәйҙәрҙе йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, Төҫләремде нурға төрөп, Оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәлдәрҙе йәмләндереп, Яҙҙарыма наҙҙар үреп, Төҫләремде нурға төрөп, Оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Бергәләшеп, ярҙамлашып, Уҙған ғүмер зая түгел, Йөрәктәр ҙә ҡартаймай, Ул күтәренке булғас күңел. Йәлдәрҙе йәмләндереп, Яҙҙарыма наҙҙар үреп, Көҙҙәремде нурға төрөп, Оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәлдәрҙе йәмләндереп, Яҙҙарыма наҙҙар үреп, Көҙҙәремде нурға төрөп, Оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп.